24 Ramchandraghat constituency bai khopjak Ramdoyal ADC village Boro Moida Lakshmi Ram kamingni lukurok sal kwbangma romwi borokni kaming amchaini thanglaisu khaimani laharok belai kheno jwngjalo tongmani. Phiyaba tabuk 24 Ramchandraghat constituency ni EM Suhel Debbarmani saktarmung eba bini naharmung baino tini tong kosong Tiprasa lukurokni thanglaisu khainani lama tini bit soling khlaijakha eba it soling khlaiwi rijakha. O khlaijakmani baino tabuk belai kheno kha tongthoklaijak kaming amchaini lukurok. Ramdoyal ADC village amchaini tong kosong Tiprasa lukurok tabuk lama it soling swnamwi rijakmani bai tabuk 24 Ramchandraghat constituency ni EM Suhel Debbarmano khakchangma tai hambai yapharkha amchaini lukurok. Lukurokni thanglaisu khainani lama jwngjal wng tongmani jorao EM Suhel Debbarma omo hai khe saktarwi naikolwi samung tangriwi borokno lama kaham himni mani bisingtwino tabuk belai kheno kha swranglaijak amchaini lukurok. Amchaini lukurok borokni lama manmano twiwi tamo sawi khwnarikha tai EM Suhel Debbarma tamo sawi khwnarikha, khwnanai di chini Kok TV ni mangpilini bisingtwi o koktwma eba o lama swnammung o tai kaham himung tai kaham naharmungni o kokthairokno nainai di chini Kok TV ni mangpilini bisingtwi o koktwma. Media friends no puilano hambai rwo. Chwng tini chini 12 Ramchandraghat ADC constituency bisingo khopjak chini Ramdoyal ADC village bisingo khopjak chini kwrwng nwi chini amchai phai sok paijak. Chwng tini oro chini logi o tongo chini Baijalabari sub zonal ni chini borom gwnang chairman Andrew Debbarma, tei chini YTF ni, RCK YTF ni president borom gwnang Riton Debbarma, tei chini Khowai JDC ni chini borom gwnang member, chini borom gwnang Sushil Debbarma, tei chini oroni chini joto leaders Tipra Mothani, tei chini Ramdoyal ADC bisini chini chairman, chwng tini o area o phainai phaikha, chini o amchai amchai o chwng tini omo hai khe lama swnam tongmani. Ang tini chini o parani o amchaini lukurokno ang kok rijak tongmani. Thanai jora visit khaiphuru borok lama sal kolma romwi o lamano borok sanai tongmani khlaina muchungmani borokni kaisa imang tongmani. Hwnkhe norokni chini joto lukuni phanni ashirbad bai taklai chini MDC phan mamani bisingtwi o lamano ang MDC phanni bisingtwi borokno ri mama bai ang belai kheno sak sak bo ani bwkha belai kheno tongthokkha. Tei chini lukurokno ang aswk hambai ma rio, borok tini pal khe logi ri tongmani bagwi chini bubagrani ashirbad bai chini bubagra naikol phangbai chwng taklai je chwng ADC haphang hoite MDC phan mamani bisingtwi chwng tini o jagao swnam mankha, aboni bagwi chwng tini chini amchaini joto lukuni chwng bubagrano khulumbo, bubagrano paiphlaiya hambai rio. Tei bwskang jorabo chwng omo hai kheno thansa khlai chwng bubagrani logio tongwi chwng amchaini je problem no chikon chikon problem ni bisingtwi kotorni problem jora twi chwng teibo solve khainani bagwi chwng chaitoknai, tei omo hai kheno bwskang jorabo chwng samung tangwi thanai. Sir, MDC phan bai khe omo lama simno swnamjak tei MDC phan bai Taklaini bisio chwng lama oro rogo tei kubuni jaga bo chwng already chwng chengna thangwi tongo. Tei omono karwi bo open shed rok chwng riwi tongo bazar rogo. Tani Bongsiram hatiro rikha tabuk, bwskang jora Ampra bazaro chwng tini open shed rijak, abono chwng inauguration khainai. Omo hai khe chwng takal khlai tongo tei chini youth rokni bagwi bo chwng bwskango chwng jersey rok rina bagwi chwng already chwng process choli tongo. Tei bwskang jora bo chwng omo hai kheno kami kami amchai je lama nangkuk tongmani jaga bo chwng kwbang se rimaya phano je limited fund ni bisingo phano chwng lukurokno naikolwi tongo. Omo hai kheno chini joto leaders rok bo saktharwi tongo. Aboni bagwi ang chini leaders rok khoroksa khoroksa khe chini oro phai manjak phainai joto leaders tei amchaini joto leaders rokno, amchaini joto lukurokno ang hambai rio. Tangkhe pal tongmani bisingtwi no chwng aswk sal kolokma je lama swnamya tongmano chwng khlainani chwng omoni possible wngkha. Hambai. Obo 50 bosor no hinman gata. Acha, acha. Nokno Lokhiram Sadopara. Hwnkhe nini sinimung hwnkhe? Ani bumung khe Romendra Debbarma. Acha, hwnkhe mo lama tabuk khe boptwi khaiwi mo lama tabuk khlaijak kha? Mo lama thangnai wngko CPM amalo bo mo khlaijakya, Congress amalo bo khlaijakya, hwnkhe chwng uansukha taklai chini bubagrano wngko tei phan bai chwng chini Sir Suhel no chwng koikha, chwngno kaisa lama swnam ridi hinwi, hwnkhe koimani sarte tei chwngno lama kaisa swnam rikha. Nwng oro bwswk family rokno lama twi himnai? Oro tongo, sat family moton tongo. Hwnkhe norok omo, o lamano manwi norok bwswk joratwi nwng khao tongthokjak? O lama manwi chwng kha belai swrangkha. Tamo hwnkhe chwng aswk sorok kinar twi lama tongwi se chwng o sakao khe kai phainani lama phano kwrwi. Hwnkhe musuk phaimani, musuk thangmani atwi lama bai se chwng kasao thango wngwi ma tongo tei rug rugi rok wngkha hwnkhe abtwi khe mang twlangwi romwi twlangma thango ta direct gari rok hapmaya. Tabuk khai oswk para jora gari phaimankha aboni bagwi belai sir no bo hambai ma rwo. Boni sarthe chwng o lama no manmani bagwi.